Selamat malam, selamat datang di turnamen rugby internasional Stadion Mangkalo. Pada partai pertama ini akan saling berhadapan 401 melawan Maxi FC. Adapun semua pemain dari kedua tim, 401 menggantikan sebagai berikut. Abdul dengan nomor punggung 2, Ogot dengan nomor punggung 13 dengan selaku kapten tim, Aiman dengan nomor punggung 11, Us dengan nomor punggung 6, Dani dengan nomor punggung 12, pemain cadangan Stephen dengan nomor punggung 7, Vera dengan nomor punggung 8. Kalau yang ini kecil-kecil sama. Maxi FC memimpin pemain sebagai berikut. Aken dengan nomor punggung 7, Fano dengan nomor punggung 9, Meno dengan nomor punggung 6, selaku kapten tim, Justin dengan nomor punggung 11, Tata dengan nomor punggung 24, pemain cadangan Gil dengan nomor punggung 10, Ino dengan nomor punggung 8, manajer Alam. Wasit pertandingan pada partai ini Bung Edi dibantu asisten wasit. Center helm juga. Situ sih buntung. Skor gol pertama dari Pancasila diambil oleh pemain dengan nomor punggung 24, Tata. Skor gol menjadi 0-1. Dong gol gagal. Gol bagus. Ya. Aman, aman, aman. Laga-laga. Skor berubah menjadi 1 sama. Biasa, cok. Ini rame, ya. Terus, ya. Oke. Up. Mundur, mundur dikit, mundur, mundur. Jangan kau. Main. Main. Hujan. Iya. Coba. Main. jadi dukung ka. Bonaga. Ayo, sama situ, sama-sama. Yang ketiga, jam 11. Iyo. Seng tau jam barapa. Kemarin dia foto pangkulehu itu langsung mati. Kali urus Polda, Polres lain. Baju seng beda-beda. Tapi dia rajin putih. Kalau rajin nih katong 2 hari masuk 1 hari. Tapi dia ni macam dia pung om kan ya. Tapi dia tuh. Masih ada sinyal ya, jadi bagus. Mana, mana? Belakangnya rumah tingkat. Ini kita udah berdiri, bagi apa? Sana. Kamu apa? Itu apa tadi? Tembok bagus, bagus. Tembok bagus. Ini adalah babak pertama dengan skor sementara.